Ὑπολάβοι ανοῦντις ἡμών ἰσός, αλλός οὕτως τοσόν τι ἐστιν πράγμα, πόθεν οἱ διαβολαί σοι αὐταί γεγόνασιν; Οὐ γὰρ δέπου σοῦ γε οὕτων τον άλλον περιτότερον πραγματεωμένου ἐπειτὰ τοσαύτη φέμε τε καὶ λόγος γεγονέν, εἰ μήτι ἐπράττεις άλλοιον γεούπολοι λέγει ούν εμήν τι έστειν, είναι με περισού περισσού αυτοσχεδιάζομεν. Τα οτι μου δίκαια δίκαι αλέγειν ο λέγον, κα εγώ εμήν περισσόμαι αποδέξαι τίποτε στην τούτο, ο χεμόι πεποίεκεν το τε όνομα καί τεν διαβολέν. Ακούετε δε. Καί ίσως μεν δόξο τη σύ, χωμήν πάει eumentoi istei pasan huminten aletheia nero. Ego gar, o Andres Athenaioi, diuden al e dia Sophia antina tuto tono maescheca. Poian de Sophia in tautem? isos anthropine Sophia. Toonti gar, quindun tauten einai einae sophos autoi Tachan us arti elegon meisotina e catanthropon sophian sophoi eien e u e hoti lego u garde de auten epistamai, al ostin fesi pseudetai te kai epidiavole te me legei kai moi o andres athenaioi methoi vesete me de andoxoti humin mega legein U gare mon eroton logon honan legon, al eis aixiochreon himin ton legonda anoiso. Des mes eidetis est in sofian cae hoia, martyra himin parexomai ton Theon ton endelfois. Care font aga istepu, hutos emoste etairos en cneo, cae humon to plethei, και τα ηρώσται καί συνέφυγε τεν φυγέν τάοτεν καί με θυμόν καθέλθει. Καί είστε τε όιος εν χαϊρεφόν ως σφωδρός εφ' ως τί χορμέσαι ειέν. Καί δέ τότε καί εις δελφούς ελθόν ετόλμες εν τούτο μαντέω εσθάει. Καί, χωπρε λέγω, μέθορου βέιτε ο άντρες. Έρετο γάρ ται ειτίς εμού ει σοφότερος. Αν ούν επιθεία με δένα σοφότερον έιναι. Ίσως ούν ειποητής, ειτ ούκα ο Σόκρατες, το γιούτον επιτεδεύματα επιτεδεύσας, exu quin duneo eis nuni apothanein? Ego de tuto an logon antei teipo hoti, uca legeis o anthrope, ei oiei dein quin duno ipologises tai tu zen, et et nanae andrae, hotu ti cais micron ofelos estin, al echeino monon scopein, otan prate, poteron dicaia η άδικα πράττει και η αντρός αγαθού έργα η κακούν. γάρ αν το γεσόι λόγωι εἶν το νεμιθέον χώσοι εν τρόια τε τελεούκασι, χωίτε άλλοι καί ο θέτηδος γιος ως το σούτον του κινδύνου κατεφρώνεσεν παρά το αισχρόντι υπομέιναι, ώστε επειδή έπαινε μετέρα ούτω προθυμωμένο, χέκτορα αποακτέιναι, theos usa utos ipos os ego mai ho pai e patroclo to etairo ton phonon kai hectora apotheines autos apothane autika gartoi fesi me hectora potmos etoimos o de tuto accusas tu mentu thanatu kai tu kinduno liorise polude malon deisas to sen kakos on e tois filois me timorein, autica fessin, tethnaien dicien epitheis tua dicunti, iname enthademeno catagelastos paraneusi coronia sin actos arures, me auton oe frontisai thanatul cae Utos gar eche o Andres Athenaiote aletheia, uan τις χεαυτών τάξη εγισάμενος βέλτις των έιναι. Η υπαρχόντος το σταχθή εντάωθα δέοι ως εμόιδοκέοι μένοντα κινδυνεύειν, με δέν υπολογιζαμένοι με τε θάνατον, με τε άλλον με δέν πρώτου αισχρού. Εγώ ούν δεινά ανέιε εργασάμενος ο άντρες Αθενάιοι, εί οτε μεν γε οι άρχοντες έτατον, ούς φημείς, έλεστε, archen mu, cae en potedaia, cae en amphipolei, cae epidelio, tot emen huecheinoi etaton emenon hosper cae alostis, cae ecinduneu en apothanein, tu de ceuta tontos, hos o ethen, te cae iupelabon, filosofunta me de in zein, cae exetason dae mauton cae tusalos, en tauza de fobeceis e thanaton, he al otium pragma lipo imiten taxi. De in non tan eie, caios alethos tot me di caios eis agoitis eis di casterion, oti uno miso Zeus einais apeizom temanteia, cae de dios zanaton, cae oi omenos sofos einai uc on. Togar toi zanaton de dienai, o Andres, uden alo estin e docein sophon eina e meonta, docein gar eidenai estin a uc oiden.